Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу черетлӗ кӑларӑмӗ. Паянхи калаҫӑва эпир миграци ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑнтартӑмӑр. Юлашки вӑхӑтра ку енре ҫитменлӗхӗсем сахал мар палӑраҫҫӗ. Апла пулин те саккунсем улшӑнаҫҫӗ, ҫынсен вӗсене пӗлмеллех. Паян пирӗн ыйтусем ҫине Чӑваш Енри миграци службин управленийӗн ӗҫ миграци пайӗн пуҫлӑхӗ Владимир Яковлев хуравлӗ. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, Владимир Леонидович. Эпӗ те пурне те сывлӑх сунатӑп. Кӑҫал январӗн пӗрремӗшӗнчен миграци саккунне чылай улшӑну кӗртнӗ. Кӑҫал мӗн улӑштарнӑ тата ӑна ҫӗнетнӗрен пӗрремӗш пӗтӗмлетӳсем тума май пур-и? Кӑҫал Раҫҫей Федерацийӗн миграци законодательствинче нелегаллӑ миграцие хирӗҫ тата ҫак облаҫре ответлӑха хытарас енӗпе самай улшӑнусем пулчӗҫ. Чи малтан Раҫҫей Федерацийӗн административлӑ правонарушенисен кодексӗнчи улшӑнусем миграци законодательствин мӗнпур тенӗ пек нормисене пӑснӑшӑн яваплӑха хытарассишӗн. Раҫҫей Федерацинче закона пӑхса вӑхӑтлӑха пурӑнакан ют ҫӗршыв ҫыннисене тата Раҫҫей территорийӗнче пурӑнма ирӗк паракан документсӑр ҫӳрекен ют ҫӗршыв ҫыннисем ҫине ҫырнӑ административлӑ материалсене суд ҫеҫ пӑхса тухать. Малтан пирӗн, то есть пирӗн мӗнсем руководство та пӑхса тухма пултарнӑ. Вот халь измененисемпе тухса пултарать только суд. Ҫак правонарушенишӗн 2000-рен пуҫласа 5000 тенкӗ таран административлӑ штраф тӳлеттереҫ. Унсӑр пуҫне Раҫҫей Федераци административлӑ выдворени кӗтет. А вӑл ҫителӗклӗ айӑплав-и вӑл е ҫителӗксӗр сирӗн? Ну, кунта тӗрӗс законодательство йышӑнни ҫак вӑл. Мӗншӗн тесессӗн малтанхи законпа штраф анчах пулса 2000-тен пуҫласа 4000 тарин. Халӗ вот ҫӗнӗ законпа пирӗн пулать 2000-рен пуҫласа 5000 тарин и выдворени пур. Малтан выдворени пулман вӑл пирӗн. Тытса, ҫатса, изе тухса каймалла пулать. Да, изе тухса, значит, хӑйсен ҫӗршывне ӑсатмалла пулать. Миграци саккунне пӑсни чылай чухне ҫын ӗҫлеме килнипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енре пӗтӗмӗшле илсен ҫак енре мӗнлерех лару-тӑру палӑрать тата Чӑваш Енре ҫак енпе саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем сахал-и е нумай-и? Миграци енӗпе пӗрре ҫеҫ мар административлӑ правонарушенисем тунӑшӑн административлӑ, значит, яваплӑха уйрӑмах хытарнӑ. Кунта шутласан Раҫҫей Федерацийӗн территорийӗнче вӑхӑтлӑха пурӑнас йӗркене тепӗр хут пӑснӑшӑн Раҫҫей Федераци административлӑ правонарушенисен кодексӗн 18-па саккӑр статьи тӑваттӑмӗш пайӗ ҫавӑн пекех, значит, пӗр хут ҫеҫ мар закона пӑсса Раҫҫей территорийӗнче ӗҫленӗшӗн Раҫҫей Федерацийӗн административлӑ правонарушенисен кодексӗн 18-па точка вуннӑмӗш статйин виҫҫӗмӗш пайӗ миграци законодательствине пӑсакансене суд йышӑнӑвӗ тӑрӑх 5000-рен пуҫласа 7000 тенкӗ ҫити эп каларӑм. Значит, таран административлӑ штрафпа пӗрле выдворени тата Раҫҫей шалти ӗҫсен министерствин системин спецучрежденине вырнаҫтарса кӗтет. Унсӑр пуҫне миграци законодательствинчи ҫав тери кирлӗ ҫӗнӗлӗх правонарушенисен хӑш-пӗр категорийӗсемшӗн вунӑ ҫуллӑха Раҫҫей патшалӑхӗн чиккине хупни. Ҫак норма ют ҫӗршыв гражданинӗ пирки тепӗр хут депортаци, реадмисси е Раҫҫей Федерацийӗнчи административлӑ выдворени ҫинчен йышӑну тусан пурнӑҫланать. Тӗрлӗрен ларса тухнӑ, тӗрмерен ларса тухнӑ ют ҫӗршыв граждансем Раҫҫейрах юлни тахҫан малтан пулкаланӑ. Халь вара ун пек пулма пултармасть. Тӗрлӗрен, тӗрмерен ларса тухсанах ют ҫӗршыв гражданне Раҫҫейрен кӑларса яраҫҫӗ. 2013 ҫулта вӑхӑтлӑх пурӑнас йӗркене пӑснӑшӑн республика сучӗсем административлӑ выдворени ҫинчен 201 ют ҫӗршыв гражданне пирки постановлени йышӑннӑ. Вӗсенчен 160 пирӗн тата 41 шалти ӗҫсен пайӗсем выявлять тунӑ. Ҫак иртнӗ ҫулсенче пиллӗк хут ытларах иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑрта 32, 15 ҫынпа депортаци тунӑ. Саккун тӑрӑх вӗсене ӗҫлеттерекенсене мӗн кӗтет? Енчен те вӗсем саккуна пӑснӑ пулсассӑн, штраф енчен пысӑкки штрафӗсемшӗн? Вот, вӗсенчен шутласассӑн 111 административлӑ, значит, протокол тӑрӑх 12 миллион тенкӗ ытла штраф тӳлеттерме решени тата 90 талӑк таран ӗҫлеттерме чаракан административлӑ материалсем йышӑннӑ. Кунта работодательсене каласассӑн штрафсем питӗ пысӑк. Разрешенисӗр ӗҫлеттерекен работодательсене ҫав иностранный. ҫынсене ӗҫлеттерес пулсассӑн кашни иностранецшӑн, ют ҫӗршыв ҫыннисемшӗн штраф 200 пинтен пуҫласа 800 пин таран. Анчах та пулнӑ ӗнтӗ ҫакӑн пек пулӑм. Нумаях пулмасть ют ҫӗршывсем, ют ҫӗршывран ӗҫлеме килнисем хӑйсен тӑван тавралӑха таврӑннӑ чухне ӗнтӗ икӗ автобуса тытса чарнӑ пулнӑ. Вот вӑл камсен ӗҫӗ? Эсир ирттернӗ ӗҫ е Шалти ӗҫсен министерстви ирттернӗ ӗҫ? Ку автобуссене тытнӑ мӗнсемпе полици сотрудникӗсемпе пӗрле, пирӗн миграци сотрудникӗсем пӗрле ирттернӗ мероприятисемпе узбек гражданӗсене тытса чарнӑ. Вот ҫав 90 ҫынран пӗрремӗш автобуспе тӗрӗсленӗ чухне пирӗн пулчӗ ҫавӑн пек вӑл 90 ҫынран 37 ҫын вӗсем незаконно пирӗн территори, ҫӗршыв территорийӗнче значит, пулнӑ. Ҫавӑнпа вӗсем ҫине пурне те протокол административный ҫырнӑ. И Ленинский районный суд вӗсемпе значит, рассмотреть туса выдворени йышӑннӑ. Ну, ку пулӑм ӗнтӗ вӑл Чӑваш Енре чи пысӑк тытса чарни теме пулать ӗнтӗ. Юлашки ҫулсенче ун пеккине сӑнаман. Ҫитес вӑхӑтра тата ун пеккисем пулма пултарӗҫ-и сирӗн шутпа? Тӗрӗссипе каласан, пулма пултарать, мӗншӗн тесессӗн телевизорпа радио все-таки постоянно калаҫ. Яланах вот юлашки вӑл вӑхӑт пирӗн Московской облаҫре, значит, Западный Бирюлевра, вот ҫавсем хыҫҫӑн Мускавран уже ют ҫӗршыв ҫыннисем негизе тухса кайма пуҫларӗҫ. Потому что и полици сотрудникӗсем, пирӗн миграционная служба сотрудникӗсем те мероприятисем ирттерме пуҫларӗҫ питӗ нумай. Ҫавӑнпа и пирӗн республикӑран та нумайӑшӗ уже тухса каяҫ. Ҫавӑнпа закон хытарса пынипе халь пурте хӑйсен ҫӗршывне уже тухса кайма пуҫларӗҫ иностранный граждансем. Ага. Унсӑр пуҫне ҫитес ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнчен тата хушма улшӑну кӗрмелле. Анчах та вӑл хамӑр патра пурӑнакансене пырса тивӗ ӗнтӗ. Регистраци учечӗпе ҫыхӑннӑ. Вот тӗплӗнрех паллаштарӑр вӑл мӗнле япала вӑл тата ҫынсене вӑл енчен ҫав саккуна кӗртнӗрен кансӗрлеме е тата патшалӑх вӑл енчен мӗн усӑлӑх кӳрет? Пирӗн халь юлашки изменени пулчӗ вӑл 2014 ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнче 281 нормаллӑ федеральный закон вступать тӑвать. Вӑя кӗрет ӗнтӗ. Да, вӑя кӗрет. Значит, пиллӗкмӗш статьи вӑй илет ҫак законӑн. Вот унта пулать ҫавӑн пек, если пирӗн халь малтан пирӗн сотрудниксем ӗҫлемен по учету, то есть мӗнсемпе ӗҫленӗ. Граждансем учета илнӗ чухне. Да, учета ӗҫленӗ чухне пирӗн хамӑр граждансене учета илнӗ чухне пирӗн пулса районсенче ну лини ШКХ, допустим, мӗнсемпе ӗҫлесе учета тӑратса, то есть пирӗн ҫынсем обращаться туса вӗсем мӗне Вот малтан сӑмахран ял поселенисен ял тӑрӑхӗсен да, ял поселенисен тӑрӑхсенче ага. ирӗк пулнӑ. Вот ҫӗнӗ саккунпа вӑл вӗсен ирӗк пулмӗ ӗнтӗ. Вот вӑл мӗнле канӑҫсӑр кӳме пултарать-ҫке ҫынсене? Кунта калама пултараймасть, конечно, ҫавӑн пек, что, но если малтан вӗсем ӗҫленӗ этот, а пин сотрудниксем более грамотно подходить тӑваҫҫӗ, то есть ыйтусем сахалрах пулать пуль те пӗр ҫак мӗнпе закон йышӑннипе и йӗркеллӗрех пулать шутласассӑн. А унччен вара ҫителӗксӗр пулни вара мӗнле вӑл тивӗҫтерсе пыман-и саккун тӑрӑх? Ну, тивӗҫтерсе пынӑ пулсассӑн та кунта мӗнле каламалла, если законпа вот ӗҫлекенсен ҫынсем, вот пин, допустим, миграционная служба, если вӗсем подчиненине пулсассӑн, кунта уже пин лайӑхрах, то есть обслуживание те лайӑхрах пулать, мӗнсемпе пулмалла шутласассӑн, наверное, ҫав шута илсе ҫак саккуна йышӑнса. Паян пирӗн студи хӑни Чӑваш Енри Чӑваш Енри миграци службин управленийӗн ӗҫ миграци пайӗн пуҫлӑхӗ Владимир Яковлев пулчӗ. Тавтапуҫ. Тепре тӗл пулччен. Чипер юлӑр.